Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ćemo da se pozabavimo belim lukom. Šta treba učiniti sa belim lukom pre sadnje u zemlju? Postoji jedan mit koji često govori kako je beli luk zapravo ultimativno povrće, jer mu nijedan mikroorganizam, gljivica ili štetočina ne može ništa. Međutim, to i nije baš prava istina. Luk ima svog velikog neprijatelja. Oni se zovu grinje. Grinje se hrane korenom luka i na taj način prodiru u glavice i potpuno ih isušuju. I samim tim učine neupotrebljivim. Postoji jedna metoda kako da ne dozvolimo da se to dogodi. Prvo treba potopiti beli luk i dezinfikovati ga od bilo kakvih bakterija, gljivica i svega što se nalazi na njemu i što potencijalno može da uništi naš plod. To može biti alkohol 70%, ali može i hidrogen. Ja koristim hidrogen jer ga već upotrebljavam za svoju oralnu upotrebu, kako bi dezinfikovao nosnice i grlo. I znam tačan odnos koji ja kao čovek mogu da usvajam i znam da neće naškoditi belom luku ili da mu neće biti suviše jako. Taj pravi odnos upotrebe hidrogena je 1:10. Dakle, ovde sam uzeo hidrogena, 5 podeoka kao što vidite, u manjem špricu koji je 5 ml. Dakle, na ovih 5 ml hidrogena treba logično sipati 1:10 ili 50 ml vode. Uzmite slobodno veći špric ako imate, vidite ovo ima 10 ml. I zapravo 5 ovih špriceva. Pošto sam ja ubacio već pre početka snimanja 2, treći, ostaje mi još 2. U to ubacimo beli luk. Ako ste sipali premalo tečnosti i beli luk nije potpuno potopljen, slobodno dodajte još jednu srazmeru. Sljedeći postupak koji možda trebate uraditi i prvo, pre svega, je da odvojite stajsko đubrivo. Inače se predlaže da se za ovu primenu koristi riblja emulzija, međutim riblja emulzija se više u zemlji odakle sam ja ne prodaje, ali u principu to nije ni važno. Dovoljno je i ogorelo stajsko đubrivo, koje treba da bude potopljeno, pa slobodno koliko god dana. Setite se da to odradite početkom marta kako bi uvek imali svež koncentrat stajskog đubriva koji je zapravo rastopljen u vodi u koji ćemo na kraju umočiti beli luk. Kada ste procedili rastvor stajskog đubriva ili hranljiva za naš beli luk, dodat ćete 1 kašiku sode bikarbone. Nakon 10 minuta stajanja belog luka u hidrogen je odradio svoj posao, tako da beli luk možemo prebaciti u drugi rastvor stajskog đubriva i sode bikarbone. Ovako u rastvoru beli luk bi trebalo da stoji, ako odradite preko dana ili uveče, u zavisnosti od toga, bit će od 8 do 24 časa. Nakon toga beli luk bi trebalo malo da se prosuši i da se zatim posadi u zemlju. Nadam se da će vam ovo pomoći da imate kvalitetan beli luk i da ćemo spremati naravno mnogo ukusnih jela, a i naravno čuvati svoje zdravlje, jer nema ništa zdravije od prirodnog antibiotika kakav je beli luk. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sledeću objavu.
Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.